arăng. Thâo yơh, thâo. Dŏ kơ anai. Hă? Boh hiăp Ơi Adai, tơlơi adoh ƀing ta či hmâo tơlơi lu, tơdang ƀing ta adoh. Khua Yang hmâo ta ƀing ta, ƀing ta. Anai ta bơni Ơi Adai mơ̆n, ta či mă ƀing hlăk ai kiăng adoh Ơi Adai. Ƀuh mă adong. Sao lah aku tak bet. Mă tañ. iPhone Pro Max. iPhone Pro Max. Hăng dŏ gih lah. Hăng khŏ, hăng khŏ. bơni kơ Ơi Adai. Ini ngă lua tơ ñăp tao. Anai jing tơlơi pơtă mrô sa. Hmâo wơ̆t tơlơi ƀuăn hrŏm hơbĭt. Samơ̆ tơdah ƀing ta pơkhăp tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ta pơñen. Ih ôh yă. Ih amĭ ama. Bĕ amĭ ama ih. Yua hơget? Anai jing ama yă tơlơi tơña mơ̆n. Yua kơ mông anai jing čô ñu. Ngă kơ yă ñu. Tơlơi tui anai, jing čang dưm anăn tơlơi. Dưm pô lơi, ñu hơi, ñu hơi mơ̆ tơlơi hơget, ñu liên quan tơlơi ñu rơngiă, tơlơi phong cách, tơlơi rơngiă, tơlơi boh hiăp, tơlơi ñu mơ̆n. Mơ̆n ti ñu ti mơ̆, tơmŏ arăng anai, arăng tơlơi tah tah. Mơ̆n ti hăng ƀuh ta tơlơi Yuan, pap ta, ñu lĕ kơ Ơi Adai. Ñu lĕ ih anăm hmâo yang prăk ôh, ƀơi anăp Ơi Adai. Ih anăm ngă prăk ƀơi Ƀơi yang ñu dŏ anai, hăng ƀing ană sang anŏ, ƀing ană ƀuôn, ƀuôn Dêyak anai. Jing ƀuôn Dêyak mơ̆ng sa, jing ƀuôn Dêyak. Samơ̆ mông anai, kâo tơña mơ̆n, kâo laĭ mơ̆n mông lĕ, anai ñu laĭ yă ñu, kâo laĭ pă amĭ, pă ama. Ñu laĭ, ơ, kâo laĭ, pă ñu, kâo tơña mơ̆n, kâo laĭ, yă ñu, anai jing čô ñu, kâo laĭ yă ñu, kâo Mơ̆ng tơlơi anai, hă tơlơi ñu ñăp ñu lĕ, pơpŭ ƀing kơ yă. Jing, tơdah mơ̆ng anai tơlơi, tơdah mơ̆ng anai, hă tơlơi ñu ñăp ñu lĕ. Samơ̆ ră anai, jing dŏ lĕ, dŏ lĕ, dŏ lĕ, dŏ lĕ, jing dŏ lĕ, jing yă. Mơ̆ng anai lĕ, jing Ană grê bĕ ƀing ta. Tơlơi pơpŭ kơ ƀing ama, tơlơi pơpŭ kơ yă, tơlơi pơpŭ kơ ƀing tha. Ơi ƀing ama, yua kơ ơi mơnuih tơčeng nao, ơi mơnuih mĭn nao, ơi mơnuih tơdơ̆ng nao. Ơi ƀing ama, yua kơ ƀing anai. Mă kơ sơmat. Tơlơi anai. Khua biă kơ sa. Anai, anai, anai. Kâo pă ƀă găp mă. Pai kơ găp mă pă kơ. Pai găp. Ôkê. Anăm mă anŭn ƀŭk lĕ, anŭn ƀŭk tŏ. Hăng tơ anai anai. tơlơi khăp lĕ, ƀing ta kơ tơlơi ñu, lăng ñu, nghe ñu, čem ñu, rong ñu yơh. Tơlơi khăp. Tơlơi khăp. Tơdah ƀing ta mĭn kơ mĭn ta, mĭn ta, mơ̆ng ta ƀuh, mơ̆ng ta ƀuh mĭn, mơ̆ng ta ƀuh tơlơi mĭn ta. Anai kâo čang kơ ƀing ta kơ tơlơi khăp anai. Kâo sa kơ anai kâo khăp, khăp kơ mơi. Kâo tui nik kâo ruai wơ̆t. Dua kơ anai kâo ñăm, kâo ñăm, kâo čŏk, čŏk. Ƀu tha ôh, ƀu mă ñu ôh. Ƀu tha ƀu mă ñu ôh. Zông anŭn, ñu ƀu tha hrơi ƀu gŏ. Dua hrơi ƀu gŏ. Klâo hrơi ƀu ƀu ñăm tah, mă ƀô̆ wơ̆t ñu lĕ. Ƀu ñu lĕ, ta ƀu glông lĕ, anai lĕ. Ƀu, ƀu kơ mĭ, ƀu kơ mă, ƀu. Anŭn ñu lĕ, khăp kơ mĭ. Khăp kơ mă. Yua kơ mơnơ̆ng hiam ñu ƀơ̆ng, mă ƀơ̆ng sat lĕ. Ñu ƀơ̆ng. Tơdah ñu ƀơ̆ng ƀu hiam tah, mơnơ̆ng ƀu mă, mă ƀô̆ wơ̆t. Samơ̆ truh kơ tơha dih. Ană kâo, kơ čem kâo ƀu dŏ wai, kâo ƀu čô kâo dŏ wai, kơ čem. Mă pơ̆n lăng. Tơdah ană tơlơi kâo ƀu mă, kâo mă jing prăp, jing prăp. lĕ tơdah pô jŏng pô tơha. Ta bơni Ơi Adai mơ̆n, ta bơni ding kơna Ơi Adai mơ̆ng pha brơi tơlơi pơhiăp ƀing ta, ñam sŏp ñam mơ̆n jing kơ ta mơ̆ng pha brơi tơlơi pơhiăp ƀing ta, ta jing kơ ngă ba, wai lăng kơ amĭ ama. Amĭ ama laĭ ơi yă, samơ̆ ta laĭ ama, kơ yua kâo, kâo laĭ laĭ kơ kâo laĭ, kơ yua kâo. Mơ̆n lĕ wơ̆t anai. Hă? Yua anŭn, kiăng tơlơi pơhiăp Ih, kiăng pơhrăm tơlơi pơhiăp Ih, Ih đăm mơ̆ng pran jua tơlơi pơhiăp Ih, kiăng pơhrăm, kiăng pơhiăp Ih. Kâo ƀing ta nao kơ khăp kơ ta mơ̆ng hai tŏk kơ dêh. Điệp ñu. Đọc gần đọc cái này hả? Vậy à, vậy. Ôi, quên rồi, quên. Tui anai ta bơni kơ Ơi Adai, bơni mơ̆n kơ sang anŏ, bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ anŏ, bơni kơ tơlơi anai, bơni kơ tơlơi sĭ kiăng mơ̆n mă ƀing ta thâo mơlô. Tơlơi anai jing tơlơi phiăn yang đam, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Lơ̆m anai ƀing ta ka ƀuh, ka ƀuh, ka ƀuh. Samơ̆ kâo ƀuh glaĭ, kâo či ngă biă, gơ̆ng čang kơ ƀing ta, čang ƀing ta thâo. Kâo ƀuh anai jing tơlơi truh kơ kâo. Tơlơi anai, tơlơi truh kâo anai jing tơlơi yang tal pă anai. Ƀu djơ̆ yua kơ ơ yŏng thâo, ƀu djơ̆ yua ơ ama, ƀu djơ̆ yua ơ met, ƀu hmâo. Anai anai, kâo pơmĭn anai kâo laĭ, kâo laĭ anŭn, samơ̆ kâo pơmĭn yua ơ amĭ, tơdah anai kâo amĭ ta đôč, samơ̆ anai bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Ană čô, ană lăng, kâo amĭ, kâo ama. Jing anŭn jing hrup hăng ia. Ƀu hmâo tĕk ôh, ƀu hmâo tơlơi ñu hu ôh, hrup ñu dŏ ƀơi anai nao. Samơ̆ mơ̆ng anai hăng tơlơi đaŏ ƀing ta ƀuh, hăng pran jua ƀing ta, hăng ƀing tơlơi ƀing ta, ta tăm ngă lô. Jăn jan, hmâo ia, jăn hŏk, ñu tĕk lŭk, ñu tơlô. khăp lĕ khăp tơl abih tơlơi hơdip. Amĭ ama, ơi yă ƀing ta. Samơ̆ tơlơi ƀing ta mă tơlơi đaŏ. Tơlơi ngă tơlơi pơdơ̆l cho ngă tơlơi yă. Anai mơ̆ ƀing ta anai lĕ. Anai ƀing ta či lŏ ƀing ta mă lĕ ƀing ta. Anh với anh. Ƀơi Việt Nam cách gì blơi mơ̆n. Sớm ao thì phải nhặt này. Đọc ý đọc bút chơi dạy này nha. Mọi người bạn. Tay đây. Mọi người bỏ. Đây, đang phải sạc đi tại này. Nào, ở đây. Pơtao kơ ƀă, hơjŏ pơtao kơ ƀă. Hê. Hoa kih. Dê nă, mâm mi. Hoa, dê tŏ. Ni ni, mâm mi dê. Siu. Siu bơ̆t ni. Dê. Diễn viên này không được. Đó, mà hút. Hút. Hả, để nằm trong hlao đây. Chắc ở, ta hay họp, ta họp, nhắc nó của mình. Anh thầy. Bạn ngăn, bạn ngăn dạ. Chụp đi. Lấy. Wow. Này đông đấy. Mọi người ạ. Chúng có nè, nhà này nè. Cô nè, nhà nè. Nè nè. Ană ƀuh Dani ană. Hă? Ană, ană, ană. Anŭn. Ba. Bĕč mĕ ya, čih đĕ. Banyak lebih, ha? Ba. Bơni mă ya. Dah, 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 dah. Ba, mă bai. Mik, mik, mik. Mik tơhmâo ƀĭ anai. Ƀă kơ đĭ. Kơ anai, kơ anai. Hrŏm hơbĭt sang anŏ Ama Krist, hmâo dơ̆ng kơ yă ñu, ơ Khua Yang ơi, ƀôdah ñu, ơ yă ñu, tha lĕ, ƀu hmâo ôh pô răk rem, pô wai lăng, ră anai ñu hăng abih pran jua, khăp kơ yă ñu, nao dŏ hrŏm hơbĭt hăng yă ñu, kiăng kơ ñu wai lăng yă ñu. Khua Yang ơi, amăng mông anai, Ama ơi, ñu hmâo tơlơi mơak hrŏm hơbĭt hăng yă ñu. Kâo bơni ơ Khua Yang, lăng tŭ ñu hăng tơlơi pap Ih, tơlơi khăp Ih. Lŏ bơni ơ Khua Yang, Ih tuh brơi pran kơtang, tơlơi pơmĭn, laih anŭn hmâo pran prŏng Ih pô, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi tŭ ŭn, hmâo tơlơi tơpă hơnơ̆ng, kiăng kơ dưi amĭ ama Krist, dưi wai lăng yă anai ơ Khua Yang. Mơi kâo bơni pô djru ñu, ơ Ama, nao ñu mơi. Yua kơ mơi hmâo tơlơi đĭ, hmâo tơlơi, hmâo tơlơi hơl, hmâo tơlơi krĕng đĕ, tơpă năng ơ Khua Yang. Ngă ƀu hiam kơ amĭ ama, ngă ƀu hiam kơ yă, ngă ƀu hiam kơ mơnuih jum dar mơi. Khua Yang ơi, mơi kâo bơni pô mông anai. Lăng tŭ sang anŏ amĭ ama Krist, Ih pô wai lăng gom djru kơ ñu. Pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi brơi tơlơi thâo mĭn, hmâo pran kơtang Ih pô. Kiăng kơ ñu dưi wai lăng, ba yă, yă ñu anai ơ Khua Yang. Mông anai kâo bơni Ih Ama. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo bơni Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng yă anai, kiăng kơ ñu dưi hơdip sui. Ih ƀuh čô čĕ ñu, kiăng kơ ñu dưi hmâo sa tơlơi mơak prŏng ƀơi anăp Ih ơ Khua Yang. Mông anai kâo bơni Ih, kâo kiăng jao rĭm čô ñu pô amăng tơngan Ih, wơ̆t kơ sang Ơi Adai Ih, kâo Ih pô gom djru wai lăng Khua Yang. Kâo bơni Ih, wai lăng Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo trŭn tă tă tơlơi. Lĕ mơ̆ sĭt nă. Lĕ mơ̆ sĭt. Nhẹ nhàng. Anai, bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing sang Ơi Adai, ƀing ta, hơget hmâo ƀing ta, ƀing ta, ƀing ta. Kâo ƀuh kâo tơlơi khăp hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ană, tơlơi pơgop pơlir hlŏng lar mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo ih yơr tơngan mơyang ih čang mơngač ta ih kơ sang anŏ ih mă gơ̆. Kiăng kơ ih pô tuh brơi tơlơi mơyun hiam kơ gơñu, hmâo pran kơtang gơñu wai lăng yă anai. Mơ̆ng hrơi anai truh hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai dơ̆ng. Amen. Dêh, Pak.